rosa Matuf wilo ulima Olo falena Sola aluma ita me aise sa olotola oh folina você sulu ile pomisa ola upu você rosele mamae ile la e one afi uale matine ya Langona, my name of Faufoma. Una watu, semea afaina ta. Iata wina serosa, matuf wilo ulima. Olo falena. Wina serosa matuf wilo ulima olo falena epi one afi wale matine ya o nei langona manei mafaufama lo una watu semea afai ngata Tiata wina serosa matuf wilo ulima olo falena Nai whaafifianga mō tātou nenei a whiawhilua se fulu tolu minute ua te aile tūlae valu. Leo watu o kei atu le tātou lai whaamaruru atu le tātou tinu. Ia peia naua mau atu le leo le tātou lai wili nei a whiawhi. Ia whapea naua elangona mai ia lo leo. Ia singauka mai o omianga le o ilo atu e naua o kei le watu. Eyo, ia e o foi tanto masini e o foi temi o fia malo lo masini ia media Mikaele te lopo e te langona mai a mesili na wa fa tele fatta si mai ona leto tele lanto le sa komen sa komeni mai le ai sa ia te lona wa o ke tu le temi nei a fa pena o ke tu ia ona fa ilo mai la ia le matatu we vai to ia ele tanto por clame ile nei fu vanga la fia fimale to radio Samoa se fururi mai vatolo amo Tanto we vanga o le nei foi anso freile lua se fulu fa minute o te ale tula e valu. As I was slowly passing an orphan's home one day, I stopped for just a little while to watch the children play. Alone the boy was standing, and when I asked him why, he turned with eyes that could not see, and he began to cry. I'm nobody's child, and nobody's child. Just like the flowers I am,
No mommy's arms to hold me or soothe me when I cry. 'Cause sometimes I feel so lonesome, I wish that I could die. I'd walk the street of heaven where all the blind can see. And just like all the other kids, there'll be a home for me. I'm nobody's child, and nobody's child. Just like the flowers, I am growing wild. I've got no mommy's kisses, I've got no daddy's smile. Nobody wants me, and nobody's child. Child, and nobody's child. Just like the flowers, I am growing wild. I've got no mommy's kisses, I've got no daddy's smile. Nobody wants me, and nobody's child. I'm nobody's child, and nobody's child. Just like the flowers, I am growing wild. I've got no mommy's kisses, I've got no daddy's smile. Nobody wants me, and nobody's child. Nobody wants me, and nobody's child. Alana whaafifianga marisunga ia petiki manisi na whātunga mō tātou le nevanga le fiafi whaafetaila le ua umau atu le ua to tele lātou le ua o ki mai ia ele tātou porkalabe ma le tātou live pe o ne ele ne ia fiafilo naso whareile ia o anga fo ia whai ngore neva ia so a ia wha mo mo naiman wi o tau le lofo mananga le leo le atua Amelia Mikaele lua le vuka whaataui whaafetaila whaatasi mai le ngata fole Kantelina tali malie alo fatu a Kantelina tai motoa Watson maroso fomaruia fatel fatasi mai fa fowina Tanielu ya le ngata fole to telo ne tanto pa anga pe ona yai le nei fu vanga la fiafi male tutua ale radio Samoa se fulima iva tolu amo ile nei fu vanga ole a fiafi Ele
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Fai me alofa I ainga mawo I Samoa, e ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pe o aso whanau, whaipoiponga, pe fai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oe New Zealand nei, ai piki e lau ainga I Samoa. Tanga I ane ili pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au ili o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā vale lau iloa o le car for you. A whai lava ta sa ili sa tā vale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le car for you na fsoswani mo oe, maua le tatou cashback pe a mana mia le fsoswani. Talofa lava Samoa o awhile nei o lofa. Awa nei ngalo le tato Facebook page le Car For You. Pe te su mai le mato tuatu si tolu se lau Kreisau Frontman Rewa. Pe fraso tai mai le mato telefoni. Ova te lau rolo a fitu whaiva o na walu. Fafisili mo en po alofa. So fase fua. Jalo fana va chia roa o te tala na nei le o nanga e veni mo fa tangoi au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Jalo fata patonu lava le warehouse ma le countdown. Lau fale o fula wiloa le e veni. Auckland Airport Shopping Centre. Radio Samoa. Taslima e vatonu amo. Lau tula mali tātou teimi le wanti le nei fuvanga la fianfi lua sfuru 5 minuto na tāno leiva. Kantalina tali malie, malo whaptel whatesimai ia mesili na useki aku tātou. Ile nei fu ia fiafia mesene ia tātou e vanga ia matātou musika pi o nei iai. Le nei fuvanga ole a fianfi ia male tautua Radio Samoa sfuru 5 iwa tolu a mo. Lau tau mala vale mau mali tātou por kalami whantalo whantu mo o tau lava mali whalo. Ya, oleh fiafi lava yo musika. Musika kako, fenga ke vai, yo fe le mulu wa fiafi. Ya fa pe fo ina wa mawa la wa mo le tu ainga fa la tala tamai kau so mai kong fa mo mo yo. Ni te wa e a ia ngene benga ki ya le kar kau song fo. Kau so mai seu ka mai ko kong. Lu su fa minuto na tala leiva. Yesu en Mali, Olimao Victoria, na su elimu Britania. Sauli mutam, awi sena tetatai, tetatai mai Yesu na ute paine ngalue. Awari, ole te suai mumula. Tuki, tuki, tuki,
Elna mania tolo malalau mai fayanga. Patalo fatu tina ngawang manuia Christmas manuia fore tau sanga fau ka fiola e wa keling yau mea lofa. Ala gata fulana e tata wa mapa anga mau mole tata por kala melenea fiafi. Mala tau tu radio Samoa se furuli mai vatolo amo. Tata wa vangon fa un never yanso.
Lana, nai fa fianga su floi mo tatou mai le so mai crew, fai mai fai malie. Au le so ona fai. Au le so ona faia. Ma nai tele nai fa fianga mission nai fautuanga. Lona winga fa fonga ma wa ka mau ke le malau alu ma sio ainga. Fai mai ia so mai ku e kau so mai. Io ma fai malie au le so ona faia. Ele lei ale pakuang le vailu wa ki le se fululua le vailuanga. Au ngai maua le saunga le mu. Ngona yo tanto ang sa au kango ngai. So e aku pe ese tanto report fo leoni. Fa lave. Tutupu ilunga au wala mama o le soifua. Kele mau ale me sili makau. O lo saunga le mu ta fonga mai vai vanga le tanto o tinu. E ile vaenga na matantala noi ma le sunga le ri malul mano tu mon va siki asiu na fiela le matala noanga le no fuanga le o cemetery so se vaenga ia o le no fuanga le ele mo mia se pisa o se no fuanga e o ia nei ainga e celebrate pe o ai e mafuta fatasi ma e pele i loto manganga o nai matua o nai whanau o wo ma e pele e whaasaina e kangara kau mafo kere i alua ma se mea ai o i lea ngofo ala whami e whaakanga kangara kau mafa e saling a ile lai ngo maka e mua mai ilunga le ava manos. Ia, ele ia pe ale maua o tau e leo. Tulanga whapena. Ia, ai a whapea fui e tau mawhai le ava manos i na. Ia, ka ilo iai ai aua le whaania lia ni te ua maua o tau. Ia, ma oma fui le pisa o i no whanga le nei. No whanga na. Ia, ongo lai ma futa nei ainga ma lato a pele, i lato e pele i loto manganga. Ia al me sili mataua o mau o tātou le saunga le mui so se vaenga. Ia te iloa nei fia o matātou. Ia te le iloa foi po o ani fufuanga o le whai ungo nei tausanga. Me sera matanga o tausanga. E fufuanga nei a inga pi o nei iai. Ia uli masao wha te ruina fia manuia. Ia fufuanga le ngata i leo por kalame whanga solo. Anei a inga pi o nei iai nei tausanga. Ke lor ke miringei. Le ko iengi si mafukanga e whaia. Ngat mafukanga fale ainga. Ioi, ngat mafukanga fale ainga. Wangi si mafukanga ia wakele nga fata ape umane telo mafutanga nuu. Ia mafutanga ikalisia. Ia mafutanga nisi fala potpotonga waka ape umawaluat kanga kaya oi. Mafuta i ainga na ito lua ma na ifanau. Ia meseo na i ainga malanga mai Samoa, Australia, Amerika. Kemingi o ainga. Ia ina ia mau fia. Mawar sango le mu mo tato mantu o lea ia tato ia sofia pe ona iai ia a ngai e tumalta fanga mata lia tato wa ina i whanau ia a o fo i swimming pool so tulanga lava lena a o fo i tato te wha moi i lau whengaluenga swimming pools ia ai tilo e matul matai sau whanau ne te o tupu e se whanau lave ia alu fo i se titienga vai le ta vale po sango le mu ia mauangi kango la bita vale la malos ia makuula usika leki se i yo le lele me e tau te anga iai o nga kau mawhale o lau sika leki ia vai lau vape e pala le ngole mea ioi ia kamaranga so le mulinga le aso sika leki le kamanga tu lo fafong feula mai fafole aso kama pe vai le maforka vale vode le walu la so le makau kia le aso le mea ioi ia valanga ka makinge ke wa faina ne ai lau vape po lau sika leki ia wana oia aya faina uma ila tu le tutono le tava ta tie to yo optafa yo po wao le mau mai le tanto por kalame so fu manuia po wao every malai ulu le mafuta mai manuia te sanga fo semi tu ya tu manuia le te sanga fo semi kantelina tali malia tina ngawang salahan talo fatu fa tai manuia te sanga fo mo to umalava ya le ngata fo ilia o le to tele ne tanto paanga ia lo mau mai le tato proclame ile nei fo ia fiafi ia le ngata fo ile Rita tongia tama so fo manuia Rita fa tel fantasy mai ia ma le to tele niso ilato o mau mai le tato proclame
tai motoa a Watson le mau malitato por kalame lua le vuka fatawi ya alofa tu mo tau fa tele fa tasimai ile nei fu vanga la fiafi male tu radio Samoa se fulima iva tolu amo ina wa tu la malitato temi le wanti fitu minuta na tano le tula aiva Tele pe titi longo atu. Wa o mana wale tasi a fiafi ona o saulole fa atali sa upasi il makiti fou au te alwa ilo matu ai. O aula au te alwa nga ele tu isa sa o le taulanga. O mo le pasi ma o tu ua le pasi le maketi ma o le o pasi le ofisa o fatu ang. Na fa fosei ona taia la uwa ai se te maita i lale le o sa valia nei lumo le ofisa o le tupe. Le fa fasanga i ma le falo o lomo le si Samoa. Na o ono i tonu le ti ngā o le tuanga vale o lo ulu. Ina ua tau le fa malamo le pasi. Ina ua turi mata i atu e la uwa ai le alu watu le nei te maita i lale le. Ua oso mailo uita. Ua leilo atu le mana mea ua faa na nau atu ne e la uwa ai. Ti ngā mga oi mai mo autalinga lea na sasa i le wha malama lau papa o le pasi. Ona o wha pē lea, a o le ave pasi. O le ali me wha sau le pasi. Ua au tau nu i le whale. O au fo i a fiafi uma pe a o manawa. Na ona manawa atu lava whale volipolo lea. Volipolo lo lea. E le leisa a volipolo. Ai ona o le tu moel au fonga umi. O le nai ala no fia fia. Ai o le fiafi lea talu nei na ua uwa ai le ata lea o le tamaita ilale le. Na ana o tau nu lawa le fale, lunga lo le moenga, mo i ingi lo mo mata. Ta ilo fo i mea pu e ata ia e, ma fale pu e ata lo ia i nil taulanga. Pe teni se si awa, o lea ua umana wha waila au wata ia na uwa ai e luma o le ofisa o le tupe. A uto e wha solo mai nei la i o mawhawhau. Se ta ilo fo isi nei me pu ata ai longa na faini tautalinga o le teine ale o solo mai nei e fai ona tautalinga auro sau malesi ata e iele maila e ilalo tonu i fulavo le tu tamataulo na isu ma le ata la le o sau nei no ata e ai ona e sau le ata fai mai le se papa le teine o ai lau Ola no wa aka pa bale nga o kongolopo. O ile tina, se lo te ate o mana tu va vale. O te alwatu ana le la fale tupe, al vi fole sito ina malana ato luli te tala i folana tu si tupe ato ul mai pa ni ke tu tonu la le te ata ine. Anga wala fale kupe. No wale mai sa tupe o ya sa wala alfa ka mai sa pa elengi ayele le sa le kungu. O auto e usu le ngalo na la so na so ai. Ia ma o fa pena fo na mana wala fiafi. Ai mau mai fa tasi lo mal teni olisa. El teni o matu ofisa. O matu leo se le pasi. O le umio na tu o le pasi te sava vali mal pasi se ton. O le aluatu po le la fa matalanga ya lisa e winga le teni le no vai la so na. O to tu fo le pasi le market fo ma wa nga mai le tu isa. E o mai no fo ilu mal fa le molesi. Lisa lele le teni la lele. Ka fi le pasi. Le driver fa wa per pasi. So le puoi fare, me la caffè pas. Se le che la nego fa qua. Io fa ai ale ai. Oi, non vinga te lo ale lis. Come che la sama o ngai poka. Ya, ai ke rola utala ya te oi. Amatu one ya uli asto nai fo le mate fango tai I fe fo I mulinu. E fango se asilia alta mai tai la wa le va viola tu ise. Wa mao ona o walu le fale. Wa malama le tai au fo o le sia so no usu le ngalwe. O te usu atu le ofisa e mai si fa matalanga lisa e atea. Good morning to Isaiah. Oh, fe ya surea.
Lisa, eti oili ngol tini la. O kalala. Ala pa tali vona telefoni le. O telefoni ia. Si kalia ai ma fix telefoni ia. Elai umina o no fo tono lo office. Ai tatangi mal telefoni. Wow. Kalala ngawal telefoni. Oh Lisa, I love you Lisa. Hello. Hello. Kalala. Oi. Mai oni tayang. JR. So ngala ngame. Let's just write Ta fifi. Mo ulei lo le tamo o telefoni mai atia. O toi telefoni mai fo. Masanga telefoni mai pea. Ma wa ave mai tu walu atu lo ulu le tangata. Wa ma fai ai ngai le wa uli le falo mariti vo le falo mo le si fo le tasi wa uli. Wa tolu ma sina o ma fe wa ma fai ngawo. Ona mana o le o la uo e alu atu ile office e alu atu le matu ai e fia tala no i o matu. Bo fai atu ya vaona. Ia sa unia tu la stofi o wale se pinko e fai al matu nu. Watu la le po la stofi po le valu. E te ala titi le valu. Ai sulungia lo matu mua fale le ta vale. Bo o lu mo matu fale le ta vale alo ta oto lo tina to tono le fale. Ona vala au le lo tina e lo tuangani la titi o kom. Come. Ala vai po la sam ka vale. O te o atu iluma. O to e foi mai to mai to ia kom mai to tono le fale. Tina. Ori tamalana sa foi me sa ya kalala. E no foi lunga lo tina ai ma sa fa fo o ma va ona i tono le o le mato fale. Tina o la wole o va ona. Come. Ai sicuro ko ina pesa. Kalala. Sama so i puvai. Na tu atu lava le puvai lo tina ta fe na to amo to si to mai lima. Ile o mi lo tina pa kali o pa so ko inga Oi. Oi se tato malo. Talo fali sung. Ya. Ela se metu pufua. Ela te foi o mai tono no mato fale. La ma fuam. Fafta ia tu amo la no ela o tele kwa kosa mo. O ya nga sa kongol mako fale. Le ma fu anga lo ke mga oi. O au o te e faile ma fa nga wo mo lo lualo o kalala. Ya o walo fa foi la ya kalala o le o sa wai o fia fa po ya kalala oe ka fe ayo fa lo ya la wal que sa mai fa fia fa po la cama ele fia fa po la cama le kai fa po la cama ka ingo a pe a no foi tu lo te tau tala o le tama ya ke ya wal sa fa mai fia fa po ya kalala ya fa peneli tu mai la no si o mata la no ai mo lo matua ma kalala tele petiti longo atu pagali ke fenga lo ngali ole la matina o te fenga lo ngai mulinu i mulinu o ya ka tanga ke fenga lo ngai mulinu ka ka fai pai ma ka fa kui apa fo ku ai pia ke fenga lo ngai yo ke fa lo ngai so ngo fa pengai ile ku ai pi ngao le kama o peki la le manga ko fai fi ku lima seng el pong ya mas kamo yo pakilang ayen mai ma o ya mas ali ai fo lang se loka ile le u papangi ya kira lo aso ngo kiri fa lo ngai ya mas keng o ki ka mangai keng ngal ku ai pi ka ke lo mal ela pokala mo ke fa lo ngai se ngo fa pengal ku ai pi tina o te whainga luenga le wa ai fetu. Uia, ke ki angi fua, angi feku, ngiau feku le ko, la mera vai fua feku. Wa uma le angi lo tina. Ona tu muri lo le o si tama o va ona malu le tamal. Au le lo tina. La me wa, fe ye kamol penki ngai fe mai ngai, la fo wo ma kamol penki le kelan kupe. El si ko kamanga, el si ko ya venga le kelan kupe. Lo nga, o ye va ngai po ye fenga lo ya el fo vai feku. Tina. E tele tupe avena. Ai tele fo ia na tene. Oi, se o menga o ai o makangi, al bi le fai mele ma fa ko fai. Se me ina fai ngata lo si tai. O fai al fina ngalo matua. O mano nofo nei ma vena. Wa han wa tau sang.
ma ua fa manu ina ia o le tua wa o mo le wa fia le maitang o lona fitu o masina lo maitang na fa pe mai lo te mali ta si tai o la se tona e ma to te o si ta e ele tamaiti le sami mo le no a le taimile ele ma na va mai le ngalo nga bena mai le valu le tai o la sfrin o le o te ale valu le tai o la tona walu le matu ta vale nga mo le ngu o atu isongi e pi o tulol matu ta vale le pi o nga isongi nga i mo le no a wo fa te ia u fa pe mai o kome lo tua ngani la titi lo no fo lu mo lo tama kala vai ya bena le fusi mal kenge ile mka fanga o le so totala wo mana tua va me la va ona lo ma fo fa wo te nu le ta vale mo le no na ta fe tuli le tama ti le sami a u sa vali me lo tama o tau au kala Tatu talusia ya eola a ovena wasama lo tatu aing wasavani atu lo tamanga elisami ana matua fate ia ule pai mai o limo tangata yo tau au fa pe mai malana upu se malo le ngalueli kalala wala po al maukeni na oli liwat ni ese mama o ko wia inga vai mangi maukeni me ya sa fa ngadwen iyo ele I omi ai foi mai lolo ta mama ta mai ia li oi ta lo fa li maon ta lo ya ta to ta no siaso se I maku ma lil ta mai o te savalia tu lo ale a o tu fai to al ta vale ai u lo li mai e vaon ma fa pe mai ana tal kalala a ma ui lo ma keni longo mai tele peititi longo atu Tele pei titi longo atu o nai tana pupu ya mai se tasio tamali o le tato tino o fai langi le folonga Pat Mamaya Oh,
Nai whawhiwhianga sufi floi mo tātou I le nei fwy wanga le fiafi. Male tautua le Radio Samoa se fulu mai vatolu amo. E no tula male tātou teimira wanti le was fultasi minute wa te ali tula e iwa. Pantalo fatu tina tau whaasau mana se fu manuia Christmas male tausanga fau mo male ainga. So ama Brown manuia tausanga fau Catalina le ngata fo le Amelia. Epa Keroma manuia le tausanga fau Sala Hunt whapena foi ia mai lato umalawa fui meola manuia le Christmas male tausanga fau fui meola faise upisi Kaila Havili se fu manuia le tausanga fau ia le ngata foi le o le totelo ne tātou woman ne tātou paanga mau mai ia le tātou porkalambe le nei foi vanga la fiafi ia male tātou tautua al Radio Samoa se furulima iwa toru amo patano fatu fa mate ya masunu malo le soi fu manuia na ia tātou fa fifianga le na mai a pet mama ia yo nei mea lava foi e ko vai le tātou wa fiafi fa ke ia oe ia mana tua foi nei matua I lava I teimi Ile manga wale lo makue ke fai poipo se fai popo. Ioe. E lua me manga kama manga lo makue ke fai poipo ai. Ale le awa o malua o se awa o piula. Ioe. Misi mai le lua le ngā. Ia e fai poipo se kama makua I kele le manera. Ia le lawa tato wa ai e leata. Ioe. Maua le yaku fai fusinga avenga. Malanga pa angai lungo matafang. Iyo. Sa sali tu lima manor sa ifu manuia. Aaron sila sa uso manuia ni tausanga fau. Yo le ungarang arkar. Iyo. Kalau faya fa pia nasa tupuya oi. O ke popole lo le ungai ngare lalo lang. Iyo. Ya male aka fa maonga le ngikang. Vai le makau kio le me aka. Se fulu tolu minuto o tele tulaiva. Tautua Radio Samoa fulima iwa tolu amo. Ya matatu e vai vanga o le ne fo ia fiafio nai mea pupu le napo na iata pupu e manga kua le si fo ia tua manu le ngaluenga nei fa sala lau. Pet mama ia. Yo. Na iana hata ia po tala ia. E ko pe aka fe au le kai au la sokonga ia karuka ke fo fo kalango le likio. Ia afa makala mangir kakang yo petse kala sole makua I maka ukia le mangai ia wa fa ilangi landa fo launga ia e manatua fo ia ina ia ata pupu ia mana ia natala ia pe ona yaile tanto wa fiafi ia ma o taimi lava fo ine e maua mai ngai kala le ngare aka ki su kala kurunga ia awa fo tanto e vai vanga tanto ta fonga ole nei foi vanga le fiafi mea ia maonga le akala ukamale e mai le se paporki yo la aso sa sioki de papa yo sioki de papa okay mingi famo solo ile tutalo shop yo Amelia Michael Manor se fumruia Cause tonight I'm gonna see my Cheryl Mio Filled for John and Big L. Son of a gun will have big fun on the bow. So we are feeling it in me manaya. If I allow mo for alla vela I pisse maya. Oh matata pe baila alla million na ualava. Una sa we ta fa tofa ualava lea. Fia tele se fata olo ai matata e tau si pele le olo na va I fa fo matangata si sa olo pe ya yo se meo tu fa mo oe e tele pisu pa fa una patapa a telefo I mamo oh jambalaya for fish pie I feel it come cause tonight I'm gonna see my Cheryl Mio oh big guitar filled for joy and son of a gun will have big fun on the bow.
fia fia le ne te mi manaya Whaangalo umau whaala vela vea e tese tese maia E matata ta pe mai la ala a miliona ua lava E puna sau ia ta whato wha ua lava lea E fia fia tele se patau oloa e matata E tau sisi pele le olona va I whafo matangata E siri sa oloa pe ia yo se mea o te whaia mo oe O televisu papau na patapai a telefo I mamoe O japalala focus para file cambo O cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo O big guitar filled with joy and big ale Son of a gun will have big fun on the bar Here we go! O japalala focus para file cambo O cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo Big guitar filled with joy and big ale Son of a gun will have big fun on the bayou Son of a gun will have big fun on the bayou Son of a gun will have big fun on the bayou
Sifonga matango fila vai pesa le torangi. Fantalatala manisina fatunga maripese o faingo ino le torangi. Pe ona ele nei vanga le fifa fonga mfano longo I upo pese. E maka ukia yeso. Ke lo e upo pese yaso ya ole manai ya to e lo loto. Ai elo na taua. A foi pese yaso ya. Ai fa longo yese pese pe yo tia ma. Se ulo polonga. Wala I ona uto e langona. Penino tia fau. Taualanga Solomona. Saule a foi pese le fai isi. Mana ia foi nai fatunga le fai isi ala tau. Le ngata foi lea. Puni ala va. Mata ngo fie pesega. O upo pese le tate tau tuli mata ia. Ia maleto telo la upe pese sa ia so ia. E le fa le aunga ina le tau tua ma le tau tua pese alo ma fa no le wai le taimi le nei. Mana ia. Manga ia se lau pasengi ai e iai alo na ese esenga. E iai alo na ese esenga ma au fai pese pe ona o lau inatu. Ile tulanga pe ona iai le tu singo pese ma upo pese. Ole maka ukia. A ole manai fo ile fa longo. Ele si kai mi fo le ka ke kaulo ko upo pese. Ai fa ko aka ko ngo fa mo ka ma fa e upo pese. O makua maka ukia le loko upu. E ilo na ta ua yei fulo naonga. Mau ka ale pese leo le kava. Ale sunga ia waino. Se uro polonga le pese o le original mai le tia maa. O le maanga ia fo ia upo le na pese. Le fo la wa fa fonga mai le pese leo le tarangi mai le fa talatala. Mai tele mana noa I pese nei au fai pese. E maka ukia le mana nei o upo pese. Ia mafatungo pese. Pe ona ia le vai temila, vai kemila le manga o musika. Ia mai fa ia vai temini. E makua manga ia fa musika vai temini. A olona ese senga. Ole autu si pese. Iyo ole autu si pese pe ona ia. Ia pela on fa fonga mai ai. I kamaya. Ole manga o tu singo pese upo pese. E uma se pese le uma lo fie fa longo. Iyo. Ai nganga uma le pese fiu ko ngama lom ko vala au. Ala wa ngimo. Ki nganga le ngi inga ve e fa yai la so ala wa e alu ila ve ala ku avar ko next to. Ile nei vea nainga na oruta na mulimu na taunu ile iunga le ai Naomi tate to alua pe lava mao se ia tau ile oti mai male mativa wa ave sei nelle tua mia uma sai o nei lima le ai Naomi tate to alua pe lava mao se ia tau ile oti Wale ai se tana tane o tutoi a te anu a whaila e te toe whaatali se I whanau
sitama le ai ruta ua o matua o tifo ilo umanava le ai Naomi tate to alua pe lava maoi se ia tau I le oti o songi o repo ia Naomi o faa vai oi ma ua le faa malosi le ai Naomi tate to alua pe lava maoi se ia tau I le oti tate to alua pe lava maoi se ia tau I le oti E ala na, awai pesela na o le whaiwhai isi ma le pesele na ia, e le kamai kai o Naomi awa ila le maanga ia a teilo e o aso foi lai au whai pese nei sea whaonga ina se piango sea whaonga ina se piango kamai e kakangi mai a wawau ki kala e peia o le piango le whanawa tātou o mai teimi nei o sea fo ya e vai se fa ili o yese ki kala nanga fo boto tele lau ka piango foi al gaming e ma fainga sau o mai ame o mai ko kongor ki kala or kim palau o le page e oi e kaule yese ka ki kala se ka page wa yei o mai ko kongor piango ai tulanga na waso isa kaule ngi piango o mai ka kaule generation ele wo yei la va ngai e wai ke miringi wa kaule ai la me ka or ki kala a kasi la le me mangai ke le ai momongo me ko kongo se pese ki kala tango sia ko mo wa kamai ngi ke mingi a wa so ia ko fa fo mat ka kangi wo ki kala kamai makau kia Pele o Naomi e ale le e ala lai o ngai whatunga le nā pe o nei ei le wa tātou iei nei pesepesenga o aso ia pe o nei ei le tarangi mai le whataltala le ai Naomi mai le whaiwhai isi ia se kako sa wali aku isi vaanga le o le matangi mai sasai se ia kako emo koe i le kūrea o mako vai keimia mako vai keimia iei ka mai matangi mai sasai nofo i le tau a fiafi Foi le tau a fiapi Mawai le goto le la Pana tuolo isi o loto E o mea o mai le palapala Le manaia le mafutanga Matua manai panau Ai ole atu o mea o ma Te a o mai le malau Fiapianga o le nei lalolangi Mai e u marawa ile le papi Ai fai mai poi o le pocho Mana mea u maole ai le matangi So ye te sone nau Te lalo langi mau na tuina nau A fai e ulo taola Le aso le olo taua pa masilonga Whainga tau mea o malava Le pia sa matoe mo atu Te peo le laia sa matoe mo atu Au pea e le saola tonga E mapui ai whainga tau le polonga Na o le langi lo tanu o moni Te pepese ai ma oli Fianga o le nei lalo langi Le mai e u malava i le papi Ai fai mai poi o le poto Mana mea uma o le aia le matangi So ye te
so na now le lalo langi mana tuina now a fai ulo taola le aso le olo tau pa masinona ole a e la saltali le a uma ole nei lalo langi le malo e ole sa olo tonga ole lila oni pomale tangi ia e usitai polo inga o ia lava na e polo inga a me o na la sila pia the tata pasale tu sipa ia e matuale ana e unga ole ne olanga ilele pa tua ole changata le malama ile pupula mai rana fiona te talia ya chamo monga e ala tule i tala sana ya so mole ne yolana pia na ole ne la lorani me mai e yu malava ile le papi ai pai mai mo yole pocho ona me uma ole ai le machangi so ye te so na now le la langi mana tuina now a pai ulo taola te aso le olo tau pa masinonga Matangi mai sa e no foi le tau afiafi vai kasi le nga avui pese manga ia nei ta tu lava teimi a salahan te nga te foi le ta ele to le pai ali pele ma lo se fu maruia fa tele mafuta mai a pele nato milo sitolo alo fatu a mosa filoi manuia le tau sang fomo o to uma a Catalina tali malia tina ngawang nga te fele sulunga a meke ma lo se fu maruia alo fa mo o to uma lava fa tele fa te simai rita tongia tama ia male tanto por kalame pe ona ina ia tanto musika ia kama o olis fu ipe o ngai ka ko o pesa ma ko yo ke ka kama ya soya yo kama ya soya lo ke mingoi ngoi ko ngia fisika ku ko ke pa ia ia i vai temia o ka ko soi fu ma o lai lava i kemi le la o ka ko se e mai ile poni ala va ta sine yo au fai pese maka ukia le mana nei o fatunga ya soya e o mai le teimili nei wo faa wa wina ya e alo le sunga le faa whengainga mawhale tu ai o lo tu maupea le lei o fatunga puni ala waa ma le ta elenga i petesa
E alena, ona I whaafifianga lena mai le puni ala waa ma le pese le nao le ta elenga I pētesa. Iau te lo iloa po le ale umi o le pese lea. Paulu meo te iloa o le pese le puni ala waa. Masani whaano u whaalongolongo I whātunga ma pesenga nei le puni ala waa. E le ma vai lona mātango fie. Ioi. Ka kova aila iai a whaapea wa ova ma le luas fulu lima tausanga le matua o le pese lea. E o mea le teimili nei o lo e langona ma e whaalongoina le mānaia pea. O lona pueina, o le taina, ma le usuina, ma le wha upuina o le pese. A talo whatu a seuso ia Maiki tamen, alo whakuso, ua. Ia, manuia le tiausanga fau mo o lua ma le whanau. Ioi, whai mea kau so mai kalangi o anko. Whai kau mamau aku a Maiki. Ioi. Kama matu.
ro ino alpati mamalia ma le pese fa me o le tau alanga Solomon ya ola fa tau mala tau mala ma mala tau por kala mele ni ya fiafi le tau alanga a Solomon e patata ile alofa ele mafai e vai e tele natine ya ese ole ewo ia so uma a ole uso ia so bari now le Samoa to il Samoa fala verame ai fa ano ai olo wangana aita uso tutuina ua ena vita ai mai o Samoa isisipo e mativa ai nalo ya oe oe lava mai falo maina mai e tele a ole tanata ai loa ma malava a se paga ole puai le wa masa ai ue elea o te talia malo uloto fea fea ule oe se o te le amana ia ai fa ano ai olo wanganga a eita uso tutuina ua ela ita ai mai o Samoa isisipo e mativa ai lalo ya oe oe lava mai fado maina so Samoa say tell to another see a taino kai mata e a felele e mai moa e malo si mai le atua ala tama poto e fua e tawalea ai o matua ai pa ano ai olo wangana a eita uso tutuina ua ela vita ai mai o Samoa isisipo e mativa ai lalo ya oe oe lava mai falo maina
e lava lava e pala pala foi mea e whai ia na tabaka le ai le mea ai tu apa e susura tira si ana tama tolu masina papangaloa ile mama ai sea ela wanai tu suelo tau te ana mai petama imoa alele io mai awane e tawa tua i tanata si taolanga mana tua Samoa ole pena ole masa E alana, si whangamantango whira whi pesele penino tia whauma le pesele na le tau alanga Solomona. Whamaileo le laina na muli muli am. Aua nei e tau atua. Iwe, Samoa masio na o langa. Ia manatua, Samoa, o le penina, o le nei vasi. Pora ale mau mea wakako maua. Fela tunu ule nawa e vai ma papa e o muli vai ma a vivengi e o ala fau iu ma fai ele fisu ya ia la ko wone ngalo ya oi Samoa ia le aingi pusa aisa ioi le aingi pusa aisa ka ko ya sola ko man ko me ka ur kaunga ken kau ur ko kaunga nga kau le mkuka pe kau fale orto ina male lo matua kau mai lai le fa penga fu ele mu ila wa uli o la songa fu malonga fa mea ayer ko wainga kau ro kau ke roi o le kar se furu do ide siaso ko sa ka nga la fele sia mai le ka ko nga me o le mafu male ia koe halu e marangaso ele ai masese mai lai masesi va pe ngofo mai makua i maloki ka ko ila vai kimi vai kimi o lei ia kimi o palusami ia mar kimi o le moa na fai ko sua moa ai fa pe o ko moa le lo moa next door yo le size 2 ia se fu ia mongi po vira vai kimi Oi, o mea ngasa kau sele soifua marolo inga ka kou ya soia. Kei minarengi sole. Ola mo le mea ai. On mole. Ava ngele mo sa mo mole mo palangi. E sale la po on mo palangi. Kasi sia langa pe wa sia langa pua. Yo. Ala kula ka ko le mo sa mo. E no mo ale mea. Yo. Dia wakelinga ku aisa le kelo meet o isi meeting fasi de vaiaso le ku aisa de vaiaso ngai ai ave ai masinga fo a pe ala ka ko aisa fresh meat ai le lo ole pua a leva ka pe le lo masinga ka rua e la pa ngale na mon mana o me special le ma tulua ka ko so akura le ma tulua momoli na yo mo matulua momoli atulai mo ono mo ni ele fesilingi alorfa amao se solo fa amori le po
Ia lena o le pese lena mai leo fai pese le maatu lua. Ia manisina o whaafifianga mō tātou le nevanga la fiafi. Ia pe o nei nei whātunga o aso ia. Ia le tātou te eva ia. Ele nei fo ia fiafi o lona aso wharaili. Ina o tulai ma le tātou te mi le wati. Le ua 5 minuto na tālo se furua pupula o taimi. Au ke vai a korkele o ngai au fai pese mana na ia le sa wai i o toru funga la au. Ia a petiki. Ia mala fai pese a malaisa ilisanga. La e papai. Tasili na ka ma pese ma na ia whatunga mo tātou. Le lau kango e su e kako pese a ku ulungo o lau masini lea. Ia awa ia au tā whaonga mau e vai vanga. O le nei vai ngā lea fiafi o na wawai atu. Ia wa uti lau teimi. Ia whapena fo i male au whai pesele na mon mana o mai ai ia tina. Maka uki ia au whai pesele au kinkiki. Moi vai se uso ia vea taulango. Vea? Me sili na te soifua maloloina. Alo whantu so manuia ia le tausanga fomo oe. Ia, ma le ainga whawteile whaatasi mai i le nei fuwanga le fiafi tangi sofara. Ia, alo whantu whawteile whaatasi mai. Ia, le ngata fuilea solunga a meke a lofa tele mo o tau le nei wanga le fiafi male tautua. A le Radio Samoa se furulima iwa tau la mo. Manuia malolonga le nei a fiafi tato whira i le asonga fua whaaua wa i lero tato porkalame. Ia onai pespesenga le na ia vai teimi ia mo onai ori singai manai ai le ta whawhau ma le vanga tātou i lawa teimi ia ina ua tula i mai ia le tātou teimi le wati le ua toe 3 minuto na tālo leo le tula e se folu taulunga toe ma le tautua mo tātou le nia fiafi wha mangalo sa matalanga o le tauta male i whale whalo le tua sau si whanua seu wha soifoia. Radio Samoa.